Nisoenggipa sakantikon angni channel-ona rimchaksoa, na·simang ia channel-oniko salanti ong·enggipa obostarangni gimin koborangko knae ra·angna gita man·gen. Anga Sopina Marak koborangko parakatenga. Da·alni katta bichongrang. Housing aro Soil and Water Conservation Minister William Nagaro Gitter Urban Health aro Wellness Center-ko oprake on·anga. Plastic-ni merongko palenga ine manderangni ma·sisretani ine FCI talate on·a. Manipuro ong·gipa obostana Turao mass prayer-ko ong·atanggen. Gital rimnapa man·gipa police-rangna Chief Minister appointment letter-rangko suale on·anga. Turako Winter Capital songchina dabianiara maming gualani dongja ine Saleng Sangma agana. IIPS-ni report-o a·song gimikni gipin a·dokrangona bate Meghalaya a·doko saksana bate jikimgipa bang·bata ine parakata. Da·o joljol an·ching chu·gimikgipa koborangko knae ra·angskana. Housing aro Soil and Water Conservation-ni Minister Marcuise N Marak Williamnagar Kusumpugri C-o gitalgipa Urban Health aro Wellness Center-ko mija salni bako oprake on·angaha. Ia gitalgipa center-ko oprakani somoio East Garo Hills-ni Deputy Commissioner Vibhor Agarwal aro Williamnagar-ni Civil Hospital-ni Medical Department-o kam ka·giparang bakko ra·angtokaha. Ia center-ko ra·baanichi jolo songdongenggipa manderangna sana bananio nangchongmotgipa kamrangko dangdike on·na man·an baksa, sagiparangko sana bananio songre songabatna nanggija nambata sana bananiko on·na man·ginok aro ian jolo songdongenggipa manderangna dal·begipa mingsa chu·sokaniba ong·a ine Marak parakangaha. Solkari aro medical-o kam ka·giparang baksa bakrime joton ka·e kam ka·anichi sagipa manderangna an·seng baljokaniko on·na gita ia gitalgipa Urban Health aro Wellness Center gamchatbegipa ong·a ineba Marak aganangaha. Plastic-ni merongrangko palatenga ine manderangni ma·sisrete kenaniara kakketgipa ong·ja, maina plastic-ni merongrangko tarina gita chong·motgipa merongna bate tangka paisarangko jakkalna nanggen ine Food Corporation of India-ni General Manager SK Yadav talate on·angaha aro jemangan plastic-ni merongko palatenga ine potchipgipa manderang uamangni godown-ona re·ange niena gita man·gen ineba Yadav aganangaha. A·dokona merongrang sokbaengon merongni nama namgijaniko gadangdokna baten porika ra·e nianirang gnang ine janapatenba aro ia porika ra·e nianio cha·a-ringanio nama namgijaniko tale ma·sigipa manderang dakronga ineba u·iataha. Merongrang song·ani ja·mano sa·ale bimang dal·roroaniko mitam manderang plastic-ni merong ine chanchisretanisan ong·aia, maina merongrangko dingtang dingtang a·dokrangona watatna skangan FCI solkari baksa merongrangko porika ra·e niani ja·manosa watatronga ineba FCI parakangaha. Meghalaya Police Department, police-na kamo gital rimnapgiparang ba gital batch-ni police-rangna appointment letter-rangko sualna dingtangmancha sermon-ba tom·aniko ong·atangaha. Shillong International Centre for Performing Arts and Culture ong·atgipa tom·anio a·dokni Chief Minister Shri Conrad K Sangma, Deputy Chief Minister Shri Prestone Tynsong, Dr. LR Bishnoi, IPS, Director General of Police Shri DP Wahlang, IAS, Chief Secretary Shri FG Kharshiing, IPS aro Srimati MGT Sangma, IPS uamang bakko ra·angtokaha. Central Recruitment Board-ni gita 1.5 lakh applicant ba police-ni kamna galgiparangoni sak 1010 nambatgiparangko baseanio nambee kamrangko ka·anina Chief Minister mittelpilaniko dakangaha aro kamna gital seoka man·giparang police force-ni dal·a aro gamchataniko uie a·dokna aro a·songna nangdike on·gen ine ka·dongani kattarangko ua parakangaha. Kamna rimnapa man·gipa chadamberang Aiba Palai Shimli, Ferdinand Chirmang, Jessica Kharbuki aro Meghna D Sangma uamangna Chief Minister an·tangan officer-rangni dongpanio appointment letter-rangko suale on·angaha. Tom·anio agan parakengon Chief Minister Conrad Sangma kamo gital rimnapgiparangna nama sikaniko on·angaha aro mikkangchi kimkim ong·e kamrangko ka·e on·angpachina didianiko dakangaha. Turako Winter Capital songchina dabianiara maming gualani dongja, maina ia dabianiara gital dabienga ong·ja, ian gitchambegipa dabiani ong·a, jekon batanggimin somoio All Party Hills Leader Conference dolni pagitchamdilgiparangni gisepo kusi ong·e ra·chakgimin song·a ine Gambegrini MLA aro opposition-ni Chief Whip Saleng Sangma parakataha. India a·songni adita dingtang dingtang a·dokrango damgni skotong songjinmarang gnang, jekai Kashmiro Jammu aro Srinagar, Himachal Pradesh-o Dharamsala aro Shimla indake damgni skotong songjinma donganiko janape, Meghalaya a·dokoba damgni skotong songjinma donggenchimoba maming neng·nikani dongjawa aro iako dabianiara kakketan ong·a ineba ua aganangaha. Ian dakgipa dabianirangko knachake ra·chakaniara solkarini jakosa ong·a, jeon Turako Winter Capital aro Jowaiko Autumn-ni skotong dakna gita solkariosa pangchaka ineba Sangma aganangaha. Turako Winter Capital songna gita pagitchamrang kusi ong·e ra·chakgimin ong·genchimoba, maini gimin da·alonaba chu·sokate on·na man·kujaenga, uko ma·sina gita Meghalaya a·dokni itihasko name nichengna nanggen, ineba Sangma aganangaha. A·doko mikkarang jimbee waengani a·sel Ganol demo nangana bate chirang tangdoengani gimin demo chi gape banaanirang ong·na skangan demni chirangko wate galna nangnaba donga ine West Garo Hills a·jani Deputy Commissioner aro District Disaster Management Authority-ni Chairman Ganol demni ka·majolo songdongenggipa songni manderangko mikrake dongpachina uiataniko on·angaha. Unbaksanaba chiring rikam ba sambarango ropajachina aro nala ba culvert donggipa biaprangoni chel·e ba simsake dongpachina gitaba ge·etaniko dakangaha. Mumbai International Institute of Population of Sciences ba IIPS-ni report-o a·songni gipin bakrangona bate Meghalaya a·doko saksana bate jik kimanio 6.1% ong·e bang·batgipa ong·a ine parakataha. Dake ong·engon Mizoram 4.1%, Sikkim 3.9% aro Arunachal Pradesh-o 3.7% ong·a ine parakatskaaha. District-ni gita niatgenchimode East Jaintia Hills-o 20%, West Jaintia Hills 14.5%, West Khasi Hills 10.9%, South West Khasi Hills-o 6.4%, Ri Bhoi-o 6.2% aro East Khasi Hills-o 5.8% gnang. Indake ong·engon toromni gita niatskagenchimode Christian-rangni gisepo saksana bate jik kimgiparang 2.1% donga, Muslim 1.9% aro Hindu 1.3%-rang donga ine NFHS 5-o parakatskaaha. Indake Meghalaya a·doko a·songni gipin bakrangona bate saksana bate jik kimanio batgipa ine report-o parakatanina a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma suk ong·gijaniko parakatskaaha. Chief Minister-ni uiatani gitade je dakgipa report-rang sokbagenchimoba a·dokna neng·nikanirang sokbajana gita report sokbaon name nina nanga, maina ian dakgipa report-rang sokbaon sorkari aro songsalni manderangna namen jajrenganirangkona katata aro neng·nikanirang sokbaon namatani cholrangko sandie apsan ja·ku de·na nanga ineba Chief Minister aganaha. Re·anggipa July 7 tariko Niti Aayog-ni Meghalayako kangalbatsranggipa a·dok ine parakatani bidingoba Chief Minister talate on·angaha. Niti Aayog 2018 aro 2019-ni dataosan pangchake Meghalayako kangalbatgipa ine parakataha. Uamangni report-o 2020-oni 2022-ona maming data dongja ine janapatenba batanggimin bilsi 2020, 21 aro 22 ia bilsirangni datako niatgenchimode a·dokni obostarang bang·a namdapanirangko aro ia bilsirangon bang·bea economic-ni gita tangdoanirangko aro a·dokko ra·dona sorkarini dingtang dingtang bang·a kamrangko ka·anirangko nikna gita man·aha ineba Chief Minister parakataha. Meghalaya a·doko jawilwat tarianio bang·a cholrang donggenchimoba cholrangko jakkaljaenga ine Chief Minister Conrad K Sangma parakatenba sorkari a·dokni district dangmantion cinema hall-rangko kuligen ine parakataha. Iako dakanichi film ba jawilwat tarigiparangna namgni ong·gen aro uamangko dakchakna man·gen ine parakatenba uamangni jawilwat tarigiparangko mesokna man·a gita a·doko film festival-rangkoba ong·atanggen ineba Chief Minister Conrad Sangma aganangaha. Turani Mothers Union Manipuro sakgni Kuki me·chikrangko ganding chindinggri kal·ake duk on·ani koborangko matsoe suk ong·gijaniko parakatenba prayer cum meeting ba jinma apsan bi·chakrimaniko dakna Sonibar sal Tura Chanmari Playground-o attam 3 bajio dakanggen ine parakataha. Manipuro ong·gipa obostako jegalna mass prayer cum meeting-ko ong·atanio pilak ma·giparang, pagiparang aro depante demechikrangba prayer service-o bakko ra·pachina Mothers Union uiataniko on·angaha. Meghalaya a·dokko skotong ong·e re·dilenggipa Shri Conrad K Sangma Durand Cup-ni trophy-ko a·dokni Convention Centre program-o oprake on·angaha. Durand Cup jekon Indian Army-rang ong·atronga aro ian Asia-o bongagipa gitcham batsranggipa robol kal·susaani ong·a. Ian 132-gipa changna kal·susaani ong·angen, jekon 2023 bilsini August 3 tariko Guwahati songjinmao North East Derby aro North East United FC baksa kal·e kal·susaaniko a·bachengatgen ineba parakataha. Jeon a·songni dingtang dingtang mingsinggipa niksenggipa robol kal·gipa dolrang bakko ra·e susaanggen ineba uiataha. Meghalaya a·dokni Shillong Lajong-ba skanggipa changna ian pako bakko ra·anggen aro uamangni kal·ani August 4 tariko ong·angskagen ine uiataha. 2023 bilsio Meghalaya a·doko adita neng·nikanirang dongani a·sel Durand Cup-ko sokachakna gita man·jaha, indiba re·baenggipa 2024 bilsio sokachakna gita sorkari dingtang dingtang biaprango tarisamsoenga aro 2024 bilsini Durand Cup-ko Shillongo sokachakangskagen ineba Sangma parakangaha. Da·alni koborang ianon matchotaha, nisoenggipa sakantikon mitela, changgipino an·ching minggipin koborangko knae ra·angskana, namnikenchimode na·simang channel-ko subscribe ka·e donangpabo.